sichiria chikuburukanibwa ne computer nabo igochiri che spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biogokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase number enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'Omugusii. Omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokeryo y'abaibuli. Omwana wembe magatebya omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana bwembe bangaye omwanju muligererio Ndizi TV nande twakulikire Segitule kyabagaka no mungino ya mororo uchigo gutabukiria aketura kungiria ke igera ngusuka tori naende tukwana ngaki none tingi esi twale gukwanira igere manga asigite manga insa asigite no amaja yari kwera nguti nande gutore kuyigora ekigere y'Ndizi TV ekine Ching'Igekero Chi'Omogusii tokubwati ngaki omulio yobwente kinga yokurwa ogenda nandonye kurare ne TV yawe litukuria rero tokumia genda sichi website chitu okogenda Facebook search Ndizi TV News Digital wasere gotoro okogenda se website yetu enseme nende nyombe ende koreta mangana ayo okogenda se www.ndizitv.net basi go watubikire net wasere kwenjoy ikobono irwanire naye naende abatogukwana taringe tumanye turi kimanyi mugusuro kekoba ya na bino twakuna ukare kuri ili usenkuru basi mate lakini noma eteke Gusii naye turikiriri huko tocho otuerere bintu ni binge bira unabona aba abarayiga bagaka bana bagaka bamaite igoro yemanga none mangana etingi ya tukwira nyaboke no ere manga abu manga nsali ikubona mangana tokwana ya manga ngokuwa buna nakuna mire boniga engo chikubana anda mapaka amangana ya ase nyaboka achite omwana uri atigete nasogete kujimarani into chitoke endo tuchikumanyanga kiera amenyete nyanya kundi oyo urusi tuguroche takwere tairwa nere nduchikumbwati umugano yo guchime tumanyana ki ngakiagendrete igesakukia enkero igayu itokura yatigira gabo igwa bona igaito kwana mangana ali mangaga no abeta ina mangeyege bwate binte binge byo gukumya chinsema marieta ao bunango igwande asinara guru kumanga ngoko bwa gumanga nguru amwaga manga itongo ntagete bato tebina kichinseme Jones binire ngajitegera nje no moke yake bato tebina ki mangeye amarieta nara ria yaro nzira ondi na amana yego sengenjo ya yengenjo ya eniriri tiganda raja gero mungina igera ngora tewa no yemu we tabumbunga ladies first numunye timanga insemo kina kyuma yate mange tunukia manga amarieta gose amarieta ndio se twachakera manga ya kibagendi kwana ngomono manga ya kibagendi tubwate manga ya kibagendi tubwate manga isecha tubwate manga itibu ntubwate manga ya Sakaria ntubwate manga ngoko gose Londwa tu maji abu mutwaji mjore karotwa iko otwa chamanga kamwa matenya tela aya manyita na rura kungina ndo nera to kwa naria no mate kwendo matera bagatera kinya yande wana na bako gena buya mono sano mungina sai kwara kungiri abaka kabande mbara na baruti kabamenta ayenga kyumanyete manga
na bomu twajuminto nabanyete babuya nataka korwari na ntobwate manga ya kibagendi eyi naendelero esukuru yabo bakoroka gamba umanye korworo rugiche manga isecha umanye korworo rugiche manga itibo umanye korworo rugiche manga ya mononto eyi rero nande banyuma itumuna bubarake umanye korworo ngende manga alibagoro ko kirera asikirera nande manga ya kirera asikirera ikaranse taka kumaisana ne manga itong manga ya kirera yero kire manga ya kirera anoli ne ikaranse taka kumaisana ne moni riyoboko orwo manya ko nande no manga sengera tali tongo ine ro manga sengera bwesku manga sengera umanye korwo gendo ujiko yanda mange saba nangesaba umanye ko entara ikamange saba ngura mwaga nero manga ngura mwaga umanye ko gendo ujiko genda mange saba umanye ko ujiko genda manga ngoko umanye ko ujiko genda ese mange kere na mundu tinga no manga ngokererete yoguchimunyo bona ali manga no ikirimbo kerita puya mono sana twarare rumange ibune gocha tiganda na ira na rugura eria so mugako rio kumanyonto atotevinga ine ngotwara balenga hindongere kumetense uri mwengu nga asa abuna aringe bakokwane gesonga asa sacred manga ngora mwaga njabwate bintu bikokorwo mwaka no tonyuringi manga ya ingora mwaga ya sketu na ndimanga nakiaka korwo ye kemira yakare manga ngora mwage yo kare krese ya rwonte abacheremani abasongo mbagitorore bom egata bwe karoshe ngure ntambe paka karimbera iguru enguru ibono yarengo igo yari korutano no muntago rutegete kwende ngurunguru rio ko tari go ikai kwendense no ebire bya manyete edogoro kanga manga angere merense kamara murega tama manga nyakere merense kamara murega tama manga nyakere mera mangere merense kamara murega tama mange ibona karabanye bekete kara yarengo abone ngure ine bari kogenda banya baruta go etogo ikurta kagenda kanya kwenda ngere kari meranse bona ngore imba bona ya no ya bari kwenda baji basasi nonde kereke ukiyo watanga ya no mtegonye muntu rutanga ya nyino muntu atigisage kina bari kuruta ritoje kare bakarutirase mono bakarutirase motembe lakini bono unabo kwa gwetari kwa ile bitebishini kwarto kuchimigaria watabaye sabon chiao na bana kuwena engore ina ya bwate ya rengene ngyo sana se asomo gusinga kiyo paka no bono kabuni yere gochia nero ono tiganda kuburi ngura mwageye mwatebire no mwacheremani oagete bom one kana chiri kuigwa kirogori riete bom ndirite ria Gusii igoerie teri gwazo kwaruka usenseka nebo nere bom ngakimwa yato manga gentoki manga bone kere ekwende bom ne genteke kara erese kwa yeruka manga nseka manga mangere meire nseka igenseka ne bomwe ebikone byare gokoreka enseka engenjo yaye enseka gati ango mwe enseka engenjo yaye ne gento gesikire ani kyarenge kyo gukumya emirako asege zongo bagoteba egento kyo gukumya no kiereza oikosinyu egekogera jinke chi akarutirwo chime yo chiaro gotenga ngora mwaga bire chambiao ne baigo na bari goteba ngora mwaga bire chambiao ya man nchiana go ichura paka leo nchirgo ichura isamila ko dengento ege kole kanu ketamanyikane utanyare kwereza na kyago tena enseka asaita diora kurika kwanyoraga abarugiti ende nane nyumba buneye uchukuboka mambi kwanyoranga iga eye kwende etote ye kwende nyasi oyari meretense ibati eri kalema kurusukunyuma na gubono gekogera abasongo ekara bagocha kurigereria asaya gungugete okoreta no mutenga karage chango no ndendegeju bakubika ari asabu eregete ogenda nga kururimira toli gotigara ekende na atigamanya ngeri naki omuraria na baligereri bonsi bandisi TV eke twatigari ngeri ngachimange gichons igo chiare koya oyo gogitongia tali komanyekana
tari kumanyikana igo ko unge manga ya ire kogenda ndararia kogenda guchimuino umurekero ki umurakera ngono osambe uneteyo na ende kero rigereti kurwa sakari kuru kungeronge eronge mate ne ntanda ekero kurigeri gocha chimange chichero goro bugetutu chache noti nga nemere ngari abantu bako na kulimia lakini wakoenda wamambia kero kende to konyolete yeti kero kende kwa yone una kimuriro ngoka igo ine emangeye igo yarenge manga engamuna ne yebirecha ese birecha bimenyete iyo mwari mungomente ga buno nye muna bono mangeria mete ya takube kumete rinjarengo igamagena rabete kurwari sitwatakira gorwo okibaga nimono paka mo nabo kwali muno mwari mwate bokorigere likuruke gogi kwamenya koraga to kwa kuminyoka yonga chure ngento ke kalimera moino no nyengento ke lokwaro lakini karogo ikanga toro sigente iko bono kumimyo ko na keki bono bate beranga igeri meire binte binge ngamanganya keri mera mangere meire se kamari muri gatama bono mangana na mangaro bono tigaturira negende kimokoroka gusekara tikamonyonjara Amerika kwenge ma mwate wa mange kimna kire kukire kianda mange kibono kianda jire to chakere manga kibagendi ne utangarte mangeria kali mangeri weta abantu barengo ka basete bonse barengoro bisa kubyara ngemi mbiyo kibagendi guterto kabisheri kuvuga katika rone bondo kabikere kumanga kibagendi togo jabana togo jamanga isecha no bari ko ba cha mo bono bari no chomba ni kulisi ari secha ano ba cha bakaja bone ka kituko no nya kita yabi kuna bono isecha ari no bari ko ba be korro bono manga isecha to manya ko cha bono manga itibu itibe jabana rero cheri ni itibu yale ngo majalengo amanga ga secondary na ruga na guche itibu len sari secondary na primary ari ngumbu oje kwanya gucho yo na bako ngari itibu ndikati ya manga kiria yaba ga ne macha kitaka agata kutimba kokane ne chincho kuchaga itiri iko bana bono ikabo gweta tomaje gocha toche manga igwata ba manga eye manga sengera ero manga ya ngwinyi oyo lengo mugambi kirera bona isa itukumira kwenda no kirera kirera manga sengera kirera eto no getikiria kirera ngeyo bona bono manga sengera tinga mo bata mo manga no ya kirera ya kirera aya tumenya gocha kuruwa tumenya gocha manga saba iyo no saba siri saba no bar ko pimira aba skar kuruwa so bar ko pimira saba gocha bari geria mantore bate saba ne chimundu kichabo ba ngai bare go rutakuru kurwo songaria ba pimba goche mangeri ga bo goche saba iro bakari ko kurwa mangeri no ba kuriri saba yabo oyo waka ye ke kwenderi ke ngurune ba be toro kurwari bo kwaka kurwe okwa koro ko ngori sasi ko tengore ime asi ori ba manyanga omonto no bote saba ndege ko nga saba mba goche toche bona manga nyakabikondo nyakabikondo ngo yunde manga nyakabikondo nero no ibikondo byarengo nere yeri gari sa ga chibo cha ga simwa ga mugonjoro gari ari mugonjoro iri yakobikonde iri nyakabikondo nere kulete nere ko nero ingoko magera iko bana bona bochani boneka mwe bona ono ngokaro mwate basinya kubikondo nebikondo mwate basaba namana ngokoro rindero ngokoyo umugambi uri ngoko no mugambi urenge no irieta ryo muntu utari ngokoboro irieta ryo muntu urengo na rwetorora akagenda burabu ari kuchiri moto no abara bugambi baka muna korera no masira ono ko bana ko tabanga genda kuchia buongoko umuchibu ko na ndo chia buongoko asinge ntonero ngo muruti gari igayo rio turigireti manga ngoko tari ngoko chiarengo no muntu uri kurukungoko andu uri ngo mugambi onekagera bugambi bwa yatenga kigendo bu mugambi imanga ngoko no ngoko yarengi bono tigandara ababuri imanga ibuna twaye kwana round ndi mu viringo uyo imanga yengi yakonye to Gusii ikiagaragara to kurigereria sebitabu guse kutokugumega no emange ingorekana ko bengi ngincho sana so Gusii ikiagara ngore igutore kero kenena emanga ekere Gusii anuntua
n'abarominta nachite kwibise manga egerate kwibise manga n'orujo rumwate kuruka rubwate chitinge chiabosa osoba paka hasi nyaboka goje kwirurwa narorundu achangiete gokonyo mugusita asirigwa egera omurori ke bagonya gutumnya kurwa mbama ite gutambuka roje egera baika bagonya kubwaterwa iga ekigogie kebiranya bono bya bachiakire bono batantanire abo musubati no byari muri tubakruka ari muri abonye mwamu bono onali uja kubolisi wali kwa chumwe emangeye ngiya konye tumusi naende none meteriero ya rengo usemete mwata ya rengo nabono bunire inki muroje giya salikire egente ke kiemanga kumanyekana asomo Gusii naende mono omugusii omugetutu egakora kere mugetutu nonye nkare ekera abantu bari origiende ekera bayikira asoroche onye ngemgweyerwete kurwa baruka sabu neke muntu igo kyabanga neke inyorio neka bari kwambuka amache bate babambukire kurwele kiwocha Gusii yabo kuba kurigiaze amanyanga oyo igakurukuke muntu yabanga neke inyorio bone manga yaito igere kinyorio kenene asomo witutu egekoera gere bugetutu yoka no eminyogete kingeka kogenda egari nabe kogenda almost half an hour ekuminyoka kwenda kichakire mate manga kuegia bikondo gocha pakeje gukora igekorasa igogere kinyorio ekenene omuntu ari gwetogeria agwetogeria ng'emanga yaito ndande bune manga yani imbe emiaka emenge mune manga ne kinyori kerio kubeka muna bono omonto ngo eni waraso omonto basime ko moto egera omoto yo babuna ne kinyorio geko inyora geko binyoru botambe ntu atsinde gete sokoro yaito erierari nonye mbone none mechi none chinka abantu kubolinga yiwe sokoro yawe atinde gitu baragaze na intumanga ne yaito ere kinyorio gekororekana tokumanyira biyamona sana oragete bire nyumotaramenta ngo narenge ngana gete abantu ngote babale gosemegana muna togotebigwa ng'emanga njabwate nginchu nonye nekere amabina ari gokorwa nonye nekere bina bikogambwa iyo byari kugambirwa ase manga omugusii omugima tari bogetutu boka bagota bakolingana na koligirimo ekiagero omugusii bwensi pi no garia yari kurukwesa asuri kuruwari gocha bakajaja kubwate manga no omugusii bwensi pi arwete igo bono tiri mugetutu bweka omugusii onde bwensi orando nsia sare no arwete akamanya kwebaka kujese bagete bono ngo ya kubolinga ki nekenenga manga yarengi yokugaya nebina kiarango tebutolenga ki manga no nyine bintu bina twarangiria bagakanga ya nchua iga mukwani rumanga igora motoro bamate tubwata gotorobana tubwate gendo gyoko ebeke nwanso bintu mbirali binge bono no mangana yare gokorerwa ngaka elire onegera mwanjanire mwata bina kimwasa gusanira maboko mwasangire mwaragiramo ngokora barenge bone eshere gosekegenia kenene twamanya gotabunga rioria kenye nekegeni bono twakore twasondoranire etogotoka egetunu igoro kunsaria bachigotengero bono bwanchani bate erigereria mangana ina kwa no mugaka to igorera ngai na kyomanyete umjamo moraria emanga gebwata mangana mange na ndi mono mwarimu akakweresa egente manga ya sikeire no Gusii bwensi pia igekeira ari no arwete mwarimu na gwateba no arwete mangaria no kire nyumba irwete kamanya kogenda rero rigererie nonye ni kinyumba kindi kirito goteba kibisa kubinde ekera mangana munaria akoba gosege ntokende je munaba muraba ito bato batiga bato gosorosora ni ari manga origereri bo ko tirogoroga kinyumba kindi ekera mangana ya beire go bakogenda muri Kenya bachiko kwanira mangana abo ngatuakorera ni gatuakorera ni bagenda muri Kenya olimba bwate amangana abo bagosorosora ni roro nonye ni kikuri kibagoteba ngo oyo koira na magega igo ngantu ko buto bwazo sio bugambi bocha oiruo igo kina bokero umuntu babwate getunu kyabo na Gusii egento gekogera togoteba nga Gusii atebete ng'emanga nere Gusii engima oise tanyigere entambe eminze gochigoro igere ngari erandete bone mangege
undi bwesipi nabagenda bugirango maate bugirango ruguru kabwata mang'ana na kiyale gusikirwa omorari muna kwaburia ng'a no bantu bari gucha monse kumerete bakwanira narorere monyonjo munu murumire kwanango mwaka enjengo batuna bategere baminto bari batorigete kuba Ndizi TV emanga tari entambe buri gotinu yotange kitunu kane kya Gusii ne manga kitunu kane Gusii ne manga emanga ye baka nono monchari gate kuranga monchari nkorare ngotanga jari ngorerare gotangorie manga kebe yeito jari ngorerare gotangorie manga kebe yeito gotangorie manga kebe yeito kona ndorande bune murwa oraya tingero bunyangero bono gendera bono bako monchari wotate kuranga emanga manga yawe ntakobe yawe ntakobe yeito na turande buke murwa ono era emangeye no bari gusonsora ndamanga no sipi no twari kwande diri mundario mukwende bari gukimangari ba sabanya saoro ba twama basaba batera ro mabina buna bari gukurari bari gukiba anyantro bari gukiba batera ro gukiyari keroke kimbura ya mukitari go cyomura kerore igo abantu emangande igesikire na ndoro cya abantu bonse sipi bisa kubion sipi no byamenyete manga ga bion sipi aiga no bamenyete manga ga manga sadi no bamenyete bonse sipi paka go cya gisoro ma to gisoro mwana mona sana mwaka monyonjo za mangana yemanga ndongi na tata komenta kiera ndoje mwereke cia gontenga chitega jatigerenge na ta kubona amangana yibitunu bya Gusii kero tukubwati migano amasikanare biyeire tatikabona achakire kokoraki osirigwa igongo cyo ikatura se kutocha kokwana na ki ngakitura akore chinse monjiro chiarenge chike Gusii chiwenda kusiku akonyora ngangura mwangu muntu oguriro takiriko asike tubwate bakari kyokali ere gari kwacha kanyora umuntu abegete ejimani ibintu mbiro bwenta kusiku inubuna baga kabeke Gusii igo mutake twegere manga kose toko yetika ege tunu kene twakuna gene giyetengo ne ra agar twakonyira mangana ba sametangero sametanere bagotebanga abakwani maitekera muntu akwane nginjo yae bagotanga sameta na sare nkurukwa esameta ne yo gusasima na kero kuri liete sameta kana ribwateti ina nyotenga sameta tarike Gusii tameta ne kya abantu bali bande bamuina saimet bakarionjora nga sameta lakini sameta kero to kubwatike Gusii na rabwati na bakabande sameta nyansakia asinsakia waka nona abana baikairu batabonga ndarere alinyansakia endere enza alinyansakia lakini mona abasikizi bali bagatokorekania bakatura nga sameta saimeti ikineke munuro bono gali ni nyansaki timaiti go somongina no kwa negro ya sameta nga kwe mai sameta linde bono mbura kwana mona bakoiwa nawe geta sameta bono gototo goteba ngai gali kuruku sameta asingencho yake asingencho yo Gusii arogete asagu asabantu bagokwanira abari abaga kwanira manga na kikiagera tabona gacha kurukunga sameta buya sana ingiura kwano mwaka ntonkere kene buya mona sana muraria na inda abantu bonsi baturigerete na inda bategerete na bokoranga uchambuzi tubwate kurigerete tubwate na boranyoe na eno kumaite njirende ngao uno muraria tiegete gukwana na bokurika egere to semani na to semia abantu baito wono egento egetunukero kyo na kinkura kwane bitunu beyonce egetunu kya manga igabaga kaba naye bunoro murigererio twate banga nkirige tambe guchigoro igokera ndete kurumate paka muino naende getambe lakini nonye Biblia igagotebana egetunwa asama chikale kurwegwa mount naende gento kiegenire kemenyeta ase bitunwa Nyasaye egekoera Nyasaye gara asa nene arenge igoro bona abantu baito kwanya bataramanyanga tari ebitunwa amenyete igo bamanyete ngase bitunu ebitambe na Nyasaye no bagosaba gucha na kiye kogera nonye na manga ekoti yabege tuororo ya kirera agakuma chombe isano na ibere ne chombe isano emo ne eri egesicho egera abamura banyome bwangu no amachikale ko bakore koroserigwa oni ali stwate basameta uno muralia akwana na inda abandi bakwanire lieteri
ndiri eri yaitu origin ndiyo mwanzo bwa Mogusii erire eriyo mwanzo bwegeza kukende gewa summit yakwane kabireyo buna wana tora kwane nga Bomet turojirende marieta gochera muna igo lakini ntwe nensakia asobora ubogwaka ekenege tunwe getambe muna mono kyabonyoru ebitunu biri bimogete igoro ase eriyo bari gutanga okoraki gosakia igo ntwe rieta ligiya tubwanete koroke getunu ekyo ni ensakia nyani egetunu giensakia ase eriyo bari gutanga gwaka na ende no muna twanya no chitengo chikogera chitenge chine chiaki amabina na kabeire abantu bakwenda gusasima Nyasaye goitera kumu please komogokia ko ekero kende gurugura yabeire geka egera abantu batayanga ya togende tusabe Nyasaye asogotenga ayo turigeretie asengencho nararire gari anto chikusikira mangana ya mayago kwa nusiko iwa nande ke tukuja gochi ntunde indi ngokwerera tostu guchime igoro yebituna mabono tumajiri gukuna kiabonyoru lakini manyanga ki echine Ching'Igekero Chi'Omogusii omwana wembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero una bale mangaye omwana bwenguko gatebi omwana wembe bangaye Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwaraburere na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale nakonye changa cha KMTC egatiyo bokoreri bonde obonge niko bagotoka asamagacho abaraka building imeyumucho Kisii ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira roof esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. omwana bwembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero una bale mangaye omwana bwenguko gatebi omwana bwembe bangaye ayo mwancho murigeria Ndizi TV nande nenga kinde twiranire togo chiko kuna manande mangana makali twatigarite ikieria turasukia ke twakwanire gori ebitune beitu nande ntuchitokwa na mangana mange igoro none chindoche unaona twakwana roje ruo sao roje rundu abwate jino chicha ekoromenti wa bachingiro manya ko sao na asandi naro tuku ngoroje ndorororo abantu baetaine rwachite ko banjani ekere baetaine igoro yoboremu omuraba mwabo oyo magera bago gutambuke tara cyo makagwa uriyo mwabo bago gucakarore ko bigwe ko tirimbo kumuna muri mwana uriyo binto chi egera ji ko murusiro cyo gatana ki rojo rwanja ni rya bantaba igwa mangana na manga ari Gusii to gukwanira tatiga bona tate ko bolinga ine una bona ndwata bali ega abonchari nsa msaria netengo ya kabeiro ngotera kyura so kunyura kwa re goteru ngakiye kerera eri Bueno, mulari mbijamo no gateru kware gateru ali ankolie ngakiende mai tenko bwati yari nginga mwaka kigose mutienyiki orie Gusii bare gotebanga nerirema ne liare ko ngegento ke kubwati neri tukerio no nyari gutubekera tubase bwelire makiare ndagara nere dusumbwete ze muna bone ko rugo ja kikuruja lero toko tabanga Januari emetinyi neri tota te bone ko rajinsa ne chinke apuna egento kiari gutuboka njene kina gonge ngento kiari gutuboka no inyore egento kende kiari gutuboka buna bone kera lire merio otera kundi kwari goteru bono ngaki okuba goterira bukunga ki ibone ne lire tule tige kubukunga ai ibone nese kibagoteba ondinaro inyore smora gotera kundi kwari goteru ita kwira ose gokurwe warning ngete okuba gaterna kwa mbuli ko yansaria
bada irigeria abana nona banga irigeria nsale morore irigeria nsale morore mbaga terike ko tero nuko kera tero nuko na ukwara ko minegere kera irine kera bare bondo ba chitwa ko ndaria se no nyine quiero que le quiero garia garo chinyoni quiero ko toto ko ka magungali erikono nekaro mwaro kiri ko kinga rire meriri aikiranga mbamanyite barabuko barangoyo no mutinyi ngayo mutinyi kitoko taka kulima barabuko bamanyite umugusiera nga amagungali nyoni kiri muna cyanda cyayika ko kikona gonjoka na kikona rire mariawe rire maria chaki ngotia go badia ko kirire ikinya cyo cyari mongira tunyori ngogotera yora inyore kwari kuigwa abantu bagaterere myaka iyo usinona yenye waikire tando gatera kwari kuunga kerbatera no naye ugwaso apa ke nkoroimi gotera agotera kurakua karaba gotera nto turatena na bana twari lakini no buigwite lakini bono gotera kurakuti nkung'aini ringana kuigwite ekaro bagenda kyara bari kwa ndi biguru ntubona bana atulinka kurakuti nkunyura ndang'aini lakini gotera kyuma tugwike gusiaye bono ndaya kreso kwara tuteriria agotera gwike gusigoto kunu kwa bagaka ali bakunywa maru ogwa bangina ngware bono gotena abangina mbarenge barabo bagotera asa bagaka abangina niribina bono karatu kuningo gotera como kweli binora ibuno henaka bina tingo ene libono kyara tinda kubwata tinkubwate tinigusibati gotera kuna bale gotera arumai kera mna baga ndi biguru ntuntu ari gukyo na bangina wacu gotera ne karaba gotera ebi biguru ndidio murakera ago chikotera ngegere imbure chikutu ayorio turigireti kwarorire ng'akitu amenyokirang'ania naende ntwatige omoganoria onyakundi twayo kung'eria asegete tokocha kwirana ntokoche gokoroki none ebicha ya nyakundi amonyene tochiko yehoroki igwa anda once tayo geta seni kende nkei kego chigokwana amang'ana yekegusii unaya Ndizi TV yoka anoko nyoro muntu mung'aini uno mugakoyo wada sokore ano ndio monyonjo yo nere sokore ya no mugakoyo agoro kukimongera nere no yo monyonjo no musibati onyakundio monyonjo no mwalimu ogotire bono lakini njira ici betira bakoranga na ariete chinsa sabo tigakinio monyamazi akarie meoi egakinio monyamazi iko nerendete inkiura kwanire omusubati okina boniga engana ya urasa gusemia umuntu utogukurira engana yito bono iga mangana musubati rero chinchira twa bakinete basigete nane se kwagenda gusikanya kobyara wasikomo gako wasikonde bwensi omuhamate bono gusikukunku yo turatenga musubati nare bono usigeta abaibori mena korengana bali abakuru wone nse yabono turutenga yawo ntoreiri tebwati masikani munari akare nande nori bono muntu tokomanya rumane na muntu nare bono bwate masikani ali twakinirete na kwaruko na mwachire guka gukwana bono ngatiga gusire okwaruka nkwa bwata masikani umuntu kware gotererwa umwana umwisi akwabere bono mumura bono muna mwaka abakanire iga masikani tayo na kende nkeje muntu amanyite bono igone kituratebe omugaga manyonjo ngakiorate y'abantu bagusii mbuya mono siko de badi mbuya mono sana se dibito ya Ndizi TV aba rigiri ba minto batugire tikurwa amangana bona abera makongo amangana bona abera makongo ko tusinyire ito kwa muna itwe twa kora tunyangi kiria twa samatu gura yanga kyoko bo muntu mugimana na kyoko kutwara enka yaho ngakyoko konyerenda onomba nkora ngari ngamuroche michando yabeire michando ndi mono yaba mono ntotenga we acha yoka iri twanyerenta intwa banyene bagaka babona otenye witanga abana baitochia abantu bakaba abarona na barengo banga bane kyagera na barabu bono baraso bana babo ngati mbabwati isabago somari bana babo yoko nyora ngabono mwana bunaru korobera iga oria ukire bamwire nego senasari kwenda okoruwa romara babali kumena okomanere okoruwa kwachi okora ukire ukire primary okukuru primary orio ukire secondary ukire sanda buki ngakite yo noyo kuruwa kasinere buna kuruwa bona mara babuna gocha iga swali kanyumba gaswa mangata ya kara karasi bana bali baya batebinga kabaiga
ekendeke yo isomoke yo nyokorume oyo muigwo igwa bangana ibona tayo ona abana babeire enchirende tutanyara gukwana egen twata ketonyore ngeke magonyari bagandu ketora kwana mangana imono gochime mono nga inkyo gochiburu kwarenge gokonya abantu kare bagakire burwe na kwaigwa swate machiko kuna kenga kware gosomi mono sa na chajo sikaba ibuli bali sa nguya mono sana sengenye ndo chenga ya bitire kurwa ya bitire kwirira sa gutwasagana itogoteba iganga ki ine abagaka batene nango iga mmekurworo mwaka mwe to kusabe Gusii mwe to Gusii tali kusaba no kukanata ono kuba bwatira nkai ko tiwo ndio wala to sabe twezi timwezi wala to kukanata tiwara to gato to sabe gara to kore ngora ya to tenene no nyambo ya tenene Ogo sababu asiri ya tata ndio mwana ndio moyo mtakatifu amina nyasaye tata rigoro machanu munya mabera manga yo kwa tonge toka sobo ko bwese tata twagwakire ngambia mono na ndembia mono tata machanu toregoro ege kogera gwa torentera bageni baitoga iga tata we yureti ito yandi tata nyasaye kero tobendete kubundisa abari baita abana bawe twotigara gutumutwa asete Gusii ito machanu twagusabire rindo karo bakorwa tata bakogenda chinga cyabo nanti togotigara obararirie bigota cinjira tata karo bakorenda baike buya tata nebyo mugiro asirina makono ya mwanya bantu nyasaye baike chinga cyabo machanu naende karo bago tikorenga rikoira na tata rinde baba ya munaje na kendi yonse omondo rigoro nyasaye batagete kurigere nde nyasaye wa Gusii bija ngolinde babinore tata utumo na mabera mande kendi yonse ko tokubundisa tari ntutwe katata ngotogo tebi na bali bonsi bali kinse mo batotegererete na bali batosonte tata machanu rigoro na baro bagali yenganeje ngeko ranturi kwero kanga ntutwe katumanye tata machanu bonsi abatagete to chamo torosi kombe tomo Gusii tata kubundisa abana baito ngagere na barabu batekobe kusakukia mambi tikatwe tuko sora semo goroba ya bono ayon skwa gusabito tata tigatere serita humano Yesu Kristo lo mungu Amen. mwede konya bamba mwede sino mwede kosa ngabu ayo mwede muligereria twakurira paka nande ikiocha ekineke Gusii kemire gitu tukunya kubwati nkurututa asegia chire boreo nchenguru kwasiko musinto kichana muchukuru bwo mwando kurubugiti tubango kuraria kanyimbo omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakabolya omwana bwenguko ngaye eyo menyete nga lero unabalema ngaye omwana bwenguko gatebya omwana bwembe bangaye